Zisathe gqolo ziqhubeka iziganeko zokubulawa kwabakwantsasana kweli. Imanyano yamapolisa kweli I-SAPU ilugcwabevu ngumsindo ngenxa yezizenzo zokubulawa kwamapolisa. Lemanyano ihlabe ikhwelo kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba aphose umrhaji angenelele. SAPU is calling on President Ramaphosa to declare police killings as a priority crime in order to address the problem with the agency that it deserves. Kwingxelo yayo, I-SAPU ikwakhwele izehlela kumkomishinala wamapolisa ungenelele Sithole. Lemanyano ichola ngelithi umkomishinala kukho nto ayenzayo ukuqubisana nalomkhwa wokubulawa kwamapolisa. Ukanti bathi umthetho mawungahleki nanye kwazihlekisayo ngakwabo babulala amapolisa. SAPU has been calling for stricter bail conditions and for lengthy prison terms, including life imprisonment with no option of parole in the past for alleged police killings. Lemanyano ikwahlabe ikhwelo kubemibeli ukuba baze ngaphambili xa ngabe benobungqina obungakhokelela ekubanjweni kwabanqevu bathe gqolo bebulala amapolisa.